Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita ba edifísiu sentrál Komisaun Funsaun Públiku, hodi avalia progresu husi reforma administrasaun nasaun nian. Durante vizita ne'e, Prezidente defende profisionalizmu no sustentabilidade iha vizita ofisiál ba edifísiu Komisaun Funsaun Públika, hodi rona direta progresu no dezafiu ne'ebé funsionáriu sira hasoru. Prezidente fó louvór ba komisaun tanba implementa sistema dijitál modernu no ezame bazeadu ba méritu ne'ebé dezeña, hodi garante imparsialidade no integridade iha rekrutamentu. Maske rekoñese avansu sira-ne'e, Xefe Estadu foti kestaun krítiku kona-ba sustentabilidade tempu naruk nian, husi númeru funsionáriu públiku sira ne'ebé boot relasiona ho PIB no orsamentu nasaun. Iha diskursu, Prezidente husu atu iha jestaun funsaun públika ne'ebé prudente no la partidaria iha jestaun ba funsaun públika, hodi enfatiza katak profisionalizmu mak tenke sai prioridade. Vizita ne'e reafirma Prezidénsia nia kompromisu ba administrasaun públika ida ne'ebé kbiit loos, kualifikadu liután no profisionál tebes. Nune'e mós Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, liuhusi diskursu hato'o benvindu ba Prezidente Repúblika ne'ebé pela primeira vez vizita ofisiál iha Komisaun Funsaun Públika. Iha biban ne'e Prezidente KFP hato'o progresu no dezafiu sira ne'ebé mak durante ne'e komisáriu no funsionáriu sira enfrenta durante sira-nia karreira. Estajiadu Manuel da Costa, STL News.